Aha. So we vola mbono mkuba sana hii. Tapari pone fya kubomba wambona kwa menshi yanjitikira nebo. Tapari pone fya kubomba urambono ushikwete kwa kalango hii. Urambono ushikwete kwa kalango hii. Pano nindo. Indalama ini kanso wabona kwa tinde kupindendo. Indalama shabo mbere poini. Wabona ka. So upere penda amma. Bazuri dene pera ni neba. Pare monekana pa. Mbone ka dukude mugulanda. Ndini ne mukati nebo. Mbweni. Ya marufuri fuaya. Ndefuaya. Umpere ndalama ure upondeko eba. Ya. Dene pela. Lisero kampera napitana. Pano mukafuralisa 6 months. Ndepinda ndalama 6 months taunga pona nishi nito yashani yenke. Mumpere ndalama. Lero kani pa 15. Iyo 15 oyo ndya nebo olowano. Nebo umpere ndalama kwapo. Naika bazoni Inkongole y'abantu bwabo. Ambira kutarikishanya zoona byarafu kokubira. Zulu. Ina mata ya fula sana. Nebo ndikweta mafyo kutira na wevo. Solontoni na nebo ndikwete Inkongole kuri yena rempinda. Ni maero twashikire mata. Tapala tana na nikani murungu tauna. Nina na mwipe. Mulemo. Sivupe tapali kufwati. Sarona kinta. Ebo usumile mabwana nditoba ntanzali. Takula pola sinya keshi zatapa 6 months tatwa pola. Ni nebo na remi fuli. Wikalo wemona matamule vo kungu. Nishani. Abazu. Ina taso timope. Nishani mwambugure. No tukure jirimuna na nemi. Imfuti 13 pone. Ndiko etobwa ngai. Ure ufofo ndeko. So Zulu amafya na landa ini. Ubuthi amachushu wensena landa. Inkongole wensena landa. Na nebo ndiko etobwa afya. I think ine kwathi kuyipa feina pa. Kurino aidasa. So abona kwati nebo nchikwete pwa kalango hadi pane kulipaya. De konkera na nebo. Urebona kwati na nebo 13 ndipa yepo ai. Urebona kwati na nebo 13 kukonkera. Awe na Zulu aidasa awe chani Inkongole shandichi. Uruburu zone na ruama. Uko vya wafishano mdogo ni mkuipa zone pa Inkongole. Ora Zulu ari kwate Inkongole shandichi. Urofuna arachita before talapoka cause kari chenjera ka Zulu aka before takalapoka chinkakonki. Chinkakonki best. Ari mwana kwati changana na hini lekenya mwene kukanshi. Batizona Wita uyu walenzi wantu uliona nikana ule malonda ulia. So isa mkuipa kuna batishina kwa tana nikana Inkongole 3 years tali piloyo. So mukatali chenjera kutumpo kufesina ine mukonkemu. Mukateti mukonke uyu. In fact fesi njipela pene mpepi so that mupepi musange wangu pantu alichenjera kuti abutuko. Kutumpo kwai. Amukati kutiri mbi na firwa ine. Sana kuirasa. Njikire festival. Mbwene keshi. Batizoni ni mpombo zona. Sasa shati fresh utafire fu. Batizona. Abantu abo sasa shati naba fu bali stafi. Fresh sasa ngwata fireko. Bazona ni mpombo zona. Sasa shati bali sasa bali fu zona ifi. Bazulu na bena bayisa tu Inkongole shani uko. So nkungati bamkonkemo. Basolontoni na bena chali ngokupela Inkongole bayipa. Abarenzi na bena abarandiro jabo. Naba malondi Ora lwanya nomba zona. Abali fake mbakonkira aba. Ndemba sokuko. Mbasike no kubaseka face. Ni mpombo sana ni shizona. Wa sana.
What?